بنف بهيدا الفيديو رح نتعرف على أنواع الدشي qui se trouvent dans l'organisme, comment le corps doit éliminer ces déchets اللي هن بيكونوا كتير توكسيك يعني سامين للجسم. كل الدشي الموجودين بالجسم هن رح يكونوا بالصان، فرح نشوف كيف رح الصان يتخلص منهم. Les organes produisent des déchets lors de leur fonctionnement. Dioxyde de carbone, urée, ceux-ci sont transportés dans le sang. L'accumulation des déchets est toxique pour l'organisme. Le sang doit donc être épuré. Le dioxyde de carbone est éliminé au niveau des poumons. Tous les autres déchets sont pris en charge par les reins. هون عم بيقولوا لنا انه الصان لازم يعمل بيوريفيكاسيون يعني ابيوري. ابيوري يعني تنقية، يعني لازم نحن نعمل تنقية للصان من الدشي. فالسي او 2 مثل ما سمعنا قالوا انه هون بيروح من خلال البومون ونتخلص منه، بينما باقي الدشي دو سان الران هي اللي بتخلينا نتخلص منهم. Les 5 litres de sang de notre corps passent 36 fois par jour dans les reins. Cela représente 180 litres de sang qui y transitent chaque jour. الران هي اللي بدها يفوت عليها الصان، قالوا لنا بيفوت 36 فوا 36 مرة بيفوت الصان على قلب الران مشان ينعمل له بيوريفيكاسيون. بنطلع بالران. الران هي رح اقول لكم اياها انا هلا. الران عندها شكل الجران داريكو يعني حبة الفاصوليا. دونك هي رح تاخد هالصان تعمل له بيوريفيكاسيون او épuration. Lorsque le sang entre dans les reins, il est chargé d'impuretés. Celles-ci sont d'abord filtrées avant d'être évacuées dans l'urine. La filtration de... دونك بعد ما بيفوت الصان على الران رح ينعمل له فلتراسيون ويصير في عندي دشة. هذا الشيء اللي بتنتج عنها الفلتراسيون سابيل لورين اللي هنا عمل لكم اياها فلاش باللون الاصفر. Ces déchets se déroulent au niveau des néphrons. Ce sont de toutes petites unités de filtration présentes à plus d'1 million d'exemplaires dans les reins. Leur fonctionnement aboutit à la formation de l'urine. L'urine شباب هون رح ارجع بالفيديو شوي لورا، عم يقولوا لنا انه الفلتراسيون بتصير بقلب unités de filtration présentes à plus d'1 million d'exemplaires dans les reins. في عنا دي مليون دي نفرون دون لي ران، وهالنفرون بينطبق عليهم الكاركترستيك اللي انتو درستون بالبومون تاعون الالفيول والفيلوزيتي الموجودين بالانتستين جريل. لما كنا نقول انه عنا 70 مليون دي فيلوزيتي 70 مليون دي الفيول، فهون عنا دي مليون دي نفرون كي se trouvent dans les reins. هن يعني معناتها في عندي grand surface d'échange. الباروا اللي عندهم ماس ومثل ما شايفين ان هن فاسكولاريزي يعني il y a des vaisseaux sanguins autour des néphrons. donc فالنفرون هي الستركتور اللي رح تعمل الفلتراسيون ل السان وتاخد منه الدشي ازوتي. Leur fonctionnement aboutit à la formation de l'urine. L'urine contient donc les déchets du sang, mais aussi et surtout de l'eau. Elle représente 95% de son volume. Nous produisons 1,5 litre d'urine chaque jour. Cela explique en partie nos besoins en eau de plus de 2 litres par jour. L'urine quitte les reins par les uretères pour atteindre la vessie où elle est stockée. Lorsque le volume فمن بعد ما اليورين بيتشكل بقلب الران رح يترك الران وينتقل للفيسي. الفيسي اللي هي بيصير في بقلبها ستوكاج لليورين. بس بين الران وبين الفيسي في عنا تيوب كي سابيل يوريتير هو اللي بينقل اليورين من الران للفيسي. هالفيسي موسكل رح تمتلأ باليورين. الفيسي بتقدر تساع 200 مليلتر يورين. quand elle est remplie بس تمتلأ هالميوسكل بتعمل ريلاشمون بترتخي. هيدا الارتخاء هو لما نحن بنشعر انه نحن لازم نفوت على التواليت كرمال نفضي هيدي الفيسي، لانه مش لازم يبقوا اليورين دون لا فيسي لانه هيدا الشيء بيكون توكسيك
organisme. D'urine dans la vessie dépasse 200 millilitres, sa paroi se dilate, ce qui entraîne l'envie d'uriner. Le relâchement de certains muscles permet alors à l'urine de s'écouler dans un conduit appelé urètre et de s'évacuer à l'extérieur de l'organisme. دونك بعد ما الفيسي بتكون رامبلي بينزل هالفيسي من خلال تيوب كي سابيل urètre. الurètre هي مهمته يعمل évacuation يعني rejet للurine à l'extérieur de l'organisme. الرجاء des déchets à l'extérieur de l'organisme هي اجت منها كلمة excrétion. لما بنقول انه الاباري urinaire عندها رول l'excrétion او بنقول لها appareil d'excrétion, c'est-à-dire rejeter les déchets à l'extérieur de l'organisme.